Fitotopper adalah alat yang sangat membantu bagi ibu hamil. Fitotopper memungkinkan kita untuk mendengarkan detak jantung bayi dalam kandungan dengan mudah dan nyaman di rumah. Hal ini memberikan rasa ketenangan dan kebahagiaan yang besar. Fitotopper juga mudah digunakan, dan layar LCD-nya memberikan informasi yang jelas tentang detak jantung bayi. Satu-satunya hal yang perlu diingat adalah tidak menggunakan alat ini terlalu sering atau lama agar tidak menimbulkan kecemasan yang tidak perlu. Penting untuk selalu berkonsultasi dengan dokter seputar penggunaan Fitotopper. Secara keseluruhan, Fitotopper adalah alat yang bermanfaat bagi ibu hamil yang ingin merasakan ikatan lebih kuat dengan bayi mereka selama kehamilan. Jika kalian membutuhkan alat ini, bisa langsung cek di profile dan link marketplace di bio kita. Terima kasih.